Ajawui khamataiya paobing. Seva Hi Sangathan 2 wui azingli mass COVID vaccination drive ayar rungmihaira. Awo ayi haola phākhari khangahānda Ikhonna sponsor sākhami ngahānkhuikākida lei. Manipur wui Assembly Constituencies chishat Outer Manipur Parliamentary Constituency wui eina khuishokmi khavai sorkarli aya MP Maharaja Leishemba Sanajaobana pohaira. Leikhyangthor, aja pao Okcharphi Ahum Chahongna pāmili, aja pao Meisaina nganāngarumsa. Seva Hi Sangathan 2 wui azingli mass COVID vaccination drive ayar rungmihaira. Rani G Ukhrul Medical Department kala Alungdang Hunphun Youth li ngashiklaga BJP 44 Ukhrul Youth na ngarānkhamina. Vaccination drive chili mi 109na COVID ari kapkakhui samphanga. Rani chili ex MLA candidate BJP 44 Ukhrul, BJP Ukhrul District Vaccination in Charge Somatai Shaiza, ADC 12 DCC Mark Luikham, kala party wui kathānabing vāngarumda sāhaira. Rākhara July tarik 23, Friday thang Greenland tang Hunphunli mass COVID vaccination drive singkaluira da hānga. Hithāda BJP 44 Ukhrulna katommida rungkhami Rani wui khamataiya kharinva COVID mimao hina kharing kharak shaishi ngasak kala kathi kasārla tarākha shokda khalei hili ngarar kashap kathema medical scientist bingna semshokda khalei COVID vaccine hi ruichumnaobingna kapkhui serda ithum khangachāwui kharing kharak khuiung khavai kasāna da hānga. Medical Department wui report athishurda Manipurli Ukhrul District la vaccine kakap teomeithui kaji district li zangda leihaokada BJP 44 Ukhrul nala Ukhrul Medical Department li ngarumda mass vaccination drive khuikakāna da BJP 44 Ukhrul na phongshoka. Vaccination maramli khamashung chi theikhui ngasak khavai, tang tangli kala shongfali vao kazat, Ukhrul District level eina area level, village level kala locality level li mass vaccination drive khuikakā da vaccine chungmeidana kapkhavai BJP 44 Ukhrul na apong ngatateida ngarānda lei. Kala mavāshungrang kaji tang eina khu saikorali kashap eina vāpaiserda kapkhuiser ngasak khavai khangarān sāhaira kaji hi Aso Chihui, General Secretary, BJP 44 Ukhrul na chitheimiya. Yaruili thengsakngaina aja ithumwui Alungtang Community Hall li COVID vaccination program hi singkada leiya. Aruihon ithumwui kharing kharakli COVID kazāt hina kachungkha shaishi ngasakda leiya. Kathi kasāla kachungkha shokpapamhaira. Kha ithumna vaccine hina kazāt hili ngarar khavai pangshap akha sāda ruichumnao katongkhali COVID vaccine hi kapkhui ngasakngaida leiya. Kala ithumna kharing kharakli kharewui thāda normal life eina ringvāshappai khavai vang vaccine hi katongkhali rākapkhuimino da ningrin hi ithumwui khamataiya ningrin akha ngasāya. Chilangmeida aja medical department Ukhrulwui report athishurda Manipur state hili khali leida khalei Ukhrul district hi ari kakapwui eina yangakhava ithumwui response hi mathārākha leiya. Thāda issue teomeithui kaji akha ngasāya ari makapla. Hiwui maram hina ari kakapwui video hi thāda media li chungnada expose sāya athumna, thāda ari kakapwui khamathāpa eina maningra, ari kakap hina ithumli sāzang ngasaka kajipa hi chungnada involve sāwui vang media wui shong einala ithumli response hi makhamathā leira chi ithum shitsangai. Kala ithumna vaccination chungmeida kapkhavai ishi BJP na district wui, khikharli district wuili hospital bingli, doctor bingli coordinate sālaga ithum organize hithāda sāshon khavai mangāli kachungkha leiya. Kala ithumna kathāda sākhare jiakha vaccination awareness program hi tang tangli kala every corner li ithumna shongfalila vao atam atamli vaomida leiya. Da tang tangbingnala ithumli mathārāk eina coordinate va sāda leiya. Kha mibingpa hina vaccine kakappa hili khangacheepa hina chungmeihaokida arui changva ithumli thāda vaccine rākakap hi mi hi chungnada maleilei kha ithumna zatvākida khaleili vaccine kakapmi hi chungmeida rāra kaji ithumwui shitkasangnei. Kala Ukhrul district mangli maningla ithumna village level lila, locality level lila hithāda awareness program hi, vaccination awareness program hi singkakhavai mangāli ithumna hithāda program hi semhaida leiya. Da ithum apam katonga chili, kha katonga chili vāshungkhavai sāra, kala ithumna khavā tharan yaruibing chinala kapngairero, ithum response sāra kaji hi shitkasang leiya. Chieina yarui katongli hāngngai panava ishi BJP na hithāda organize sāda khaleili nathumnala katom milu, kala vaccine hi kapkhuiserlaga kharewui normal life li ringkhavai kharing kharak chi hanungluisei. Chithākha ithum mask kasang darkar masāmana atam kachida, kala ithum distance mayonlaga akha eina akha kharing kharakli sāzak khangasak hi darkar masāmana. Chieina ruichumnao katongali vaccine hi rākapkhuimiserlu da ishiwui shong eina rāhāngkhangainei. Ningshinaira. Awo ayina haimi kahai aman kasak kachamla phari rumkhavai kala haola kasāli ningsangda katom mikhavai awo ayi haola phākhari khangahān da Ikhonna sponsor sākhami ngahān khuikākida lei. Ngahān chili zangkhangaibingna leida khalei awo ayiwui kachamla sāchitheida laawui maram kaja, khikha eina shok, laawui kakhalatna khi, kala laa chi khi atamli sāpai kaji hila chithei phalungra. Ngahān chili khamatai akhon eina khavao eina rokra zang phalungra. Kala laa sākachithei chi quality khamathā audio eina video ngahānwui vang misangki kajina. Awo ayi haola phākhari khangahān chili Guru Raung eina retired MPS Shimreingam Angeles TS na mashuno sāmira. Ngahān chili khayuiyabingli lupā eina sāman mira, kala All India Radio Tangkhul program li folk artist akha sāda zangngasak khavaila hotnāmida athumwui vang khangatatei phākhavai apongla phāmira da hānga. Sharuk khuikhangaibingna mingchan sākhavai 08447052673 hili July 9 eina 25wui alungli ngahānvāpaira. Awo ayi haola phākhari khangahānwui result International Day of the World's Indigenous Peoples, August tarik 9 thang vaoshokmira da leiya. Manipurwui Assembly Constituencies chishat, Outer Manipur Parliamentary Constituency wui eina khuishokmi khavai sorkarli aya MP Maharaja Leishemba Sanajaobana pohaira. Khuishokmi khavai hāngda khalei Assembly Constituencies bing chiya 33 Heirok, 34 Wangjing Thenda, 35 Khangabok, 36 Wabagei, 37 Kakching, 38 Hiyanglam, 39 Sugnu kala 40 Jiribam hibingli kahāngna. Outer Manipur Parliamentary Constituency hi 1952 wui eina reserved ST seat ngasāhaokada hāngda khalei Assembly Constituencies chishatbing chi, chiwui eina khuishoklaga Inner Manipur Parliamentary Constituency li sangmi khavai pohaira. Assembly Constituencies chishat reserved ST seat pamli zanghaokada ST makhaning voters lakh 3 lāngda athumwui parliamentary election li nganing khavai mashun masamphangla leiya da Rajya Sabha wui MP Maharaja Leishemba Sanajaobana hāngsanghaira. Covid mimao hina chekachin darkar sāhaoda sorkarna curfew haida khalei atam hili ration card kasingbing saikora National Food Security Act, NFSA kala Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana, PMGKAY wui eina samphangran samphangngasak khavai da sorkarna khangarān sāmihaira. Curfew atam hili Department of Consumer Affairs, Food and Public Distribution na yangsangmida samphangran shimkhurbingwui shimli kachāngchāngwui ration yaovāmi khavai fair price shop agent bingli shinahaira. NFSA la PMGKAY li makazang kala ration card makhaleibingwui vang Open Market Sales Scheme, OMSS wui eina kg li lupā 22 eina mira da tāhaira. Chithāda OMSS wui eina lokhui khangaibingwui athishurda FPS agent bingna yangsangmira. NFSA AAY wui shimlak akhana sām kg 35 kachāng akhali samphangrana. Khangachāwui ration khami chili langmeida PMGKAY ration card kasingbingli khalem eina sām kg 55 ajakum November eina tangda yaovāmikida khaleina. Indian Constitution wui Article 370 khuishok kahai thāda tribal naobingwui vang haikhami Article 371C hi khuishok hai kapaina da Khurai Coordinating Body na kahāngli All Manipur Tribal Union na makhamayā phongshok haira. Chithāda yurjat khonzar kapai political issues maramli longnaobingna mahāngsang phapha kachina phāmeira da kahāng eina ngasoda Khurai Coordinating Body na chingri eina okthuirum khavai kahāng chili Manipur Tribal Union wui kakatomla phongshok haira. Article 371C li mikahai Manipur tribal naobingwui mashunli matheikhami thāda kasā maphāmana. Kala miyur ngashan ngatateida khalei state hili Coordinating Body na Article 371 chi Jammu and Kashmir wui Article 370 khuishok thāda khuishok paira da kahāng hi mangayimana. Kaja North East India eina Jammu and Kashmir political khararchan mangaraichāmana da Union china hānga. Manipur mang maningla North Eastern State kachidawui vang mashun ngatateida Article 371 clause A, B, C, D, E, F kala G li mihaida lei. Mikahai mashun chi state saikorali ngaraichāser machi sālapai. Kha mihaida khalei mashun chi Indian Parliament na khangachei makhuirā ranglakha eina tangda Act akha sāda leivāchingra da press note china hāngsanga. Constitution wui maram mathāda matheila chili mikahai Article 371C hi pailāk eina khuishok kapai maong eina khipānakha mahāngngarunu kaji hi All Manipur Tribal Union na phongshok haira. Parliamentary Core Committee eina NSCN-IM wui khare meeting aya Rhododendron Hall, Police Complex, Chumukedima, Dimapur li sāhaira. NSCN-IM wui Chief and General Secretary TH Muivah eina NSCN-IM wui President Q Tuku na meeting chili shuruk khuihaira. Meeting chili khi mamei ngazek haira khala matheichao sālala, Parliamentary Core Committee wui Co-Convener TR Zeliang na kahāng athishurda, Naga chān ngazekli kazang group khani chiwui alungli phaptā khangarok leihaira da hānga. NSCN-IM eina Core Committee na members 60 bing chi zangda Nagawui vang tuitak tākhui khavai sāra kaji hi Core Committee wui kachihānna. Kala India sorkarli chān ngazek vālui khavaila Core Committee na NSCN-IM li ngakao haira da TR Zeliang na hānga. Ukhrul District Police na yangsangmida district li total curfew checkshinlāk eina haida lei. Ukhrul Police li yarui kala CSO bingna mapung phālāk eina cooperate sāda lei da chiwui vangla ningkashi Ukhrul Additional SP Ringthing Hongchui na phongshok haira. Kala Covid mimao hi mathāda yuikhuirar khavai yaruina rākhara atamlila police na yangsang khamili katommida hengsangmi khavaila Hongchui na pohaira. Ukhrul town li curfew kahai chili tangtangwui volunteer bingnala ngachonmida lei. Kala Covid vaccination awareness la town wui apam ngatateidali kasā eina ngasoda ava market lila ngathor pung 10 eina haophokda ngashun pung 4:30 eina tangda ngarummida khalei chilila Covid ari rākapkhuida lei. For cooperation by the people and involving the CSOs in Ukhrul district, Ukhrul town, we have been experiencing good cooperation, and we are requesting the public and as well as the different stakeholders to continue supporting us in enforcing the lockdown so that we can mitigate this spread of COVID in the district, and we can control the spread of this virus. And we would like to thank all the public and CSOs who have been participating in different capacities and in different ways in enforcing this lockdown. Without your cooperation, it would have been very difficult for the police department to enforce this lockdown. Thank you for the cooperation. Kasom Block area li khalei khaungbingwui vang aya eina achonthang Covid ari kakapwui ranyei khuikāmi haira. Kasom Khunou, Mawai, Khunthak, Tarong, Kashung, Khonglo, Manthouram, Kangkum kala Nambashi Khullen da khaung chikowui ruichumnaobing mi mashing 300 kadana ari chi kapkhui haira. Vaccination drive chi Hills Area Committee Chairman MLA Leishiyo Keishingna thānda, Kamjong DC Worshang Hungyo, former ADC member M Isaac, social worker Wungreiso Ningshen, former ADC member Thotshang Shinglai kala WHO wui representative Deepak athumbing zangda rungkhamina. Hills Area Committee Chairman MLA Leishiyo Keishingna aya achonthang kasom block COVID ari kakap rani chili ramnaobingna COVID ari kapkhuiser khavai vākathong haira. Scientist bingna yangkazazak World Health Organization na mayāmi kahai vaccine hiwui kankhana kachungkha leiya. Social media li hāngphaphāda khalei chili mashitsanglu da HAC chairman na hāngsanga. Vaccine hi mikumo kankhavai semkashokna. Kala khangachāwui mirin chili hanungsa chiakha vaccine kakap maningla apong maleimana. Kala kaphungwui district li Kamjong eina Ukhrul hina teomeithui vaccine kakapli zangda lei. Chieina yaruina khangachee katharin maleila mirin kankhavai vaccine kapkhuisersa da MLA Leishiyo Keishingna kasirsang haira. Aya ngazin report athishurda Ukhrulli COVID positive mi phangā samphang haira. Ukhrul District Hospital li shini test kasāli positive akha samkaphangna. Leishiphung Hospital li mi phangā test kasāli khani positive samphanga. Kala positive khanina apam ngatateidali test kasāli samkaphangna. Town Hall Screening Center li mi maga test sāda positive mazangsāmana. Naphang contact tracing mi tharuk test kasāli positive masamphangmana da DSO report na hānga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayāwui phangā chi zangda 816 kashung haira. Arishang eina COVID care center li ngahā kasā 11li ayā discharge sāda aruirui district li COVID kazāda khalei mi 48 leida lei da DSO report na chitheimiya. Ayā eina tangda ayar eina Manipur ungkazang airport eina entry points bingli COVID test sākahai hi mi 7,08,803 kashung haira. Kala state wui apam ngatateidawui laboratory test sāda saikora ngarumlaga ayā COVID positive mi 1327 samphanga da state wui IDSP na chitheimiya. Ayā ngazin eina tangda theikakhui athishurda COVID positive case Imphal West li mi 400 hina chungmeikapta samkaphang ngasāya. Kala Imphal East li 352, Thoubal li 122, Kakching li 106, Churachandpur na 92, Bishnupur li 77, hibing hina positive kachungli zangda lei. Achonthang tarik 19 eina ayā ngazin lungli state li COVID kazāda eina mi 15 thisang kahaina. Arui rāshungda mimao hili thisang kahai Manipur li mishing 1222 kahaira. Kala aruirui mi 6882na COVID kazā mahungda leiya da IDSP report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. SEVA Hi Sangathan 2 wui azingli mass COVID vaccination drive ayā rungmi haira. Awo ayi haola phākhari khangahānda Ikhonna sponsor sākhami ngahānkhuikākida lei. Manipur wui Assembly Constituencies chishat, Outer Manipur Parliamentary Constituency wui eina khuishokmi khavai sorkarli ayā MP Maharaja Leishemba Sanajaobana pohaira. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali sai khangayā zimiksho sāserranu.